Unang apala gabe songon na sungkot angka siboaboan ni angka inanta on, inang on, boha jolo tajalo, jolo dipasahat. Baru asa langsung marsipanganon hita. Songon i ma, gabe jala horas. Jadi, didok roha, di hamuna inanami, atik tung adong boaboanmuna, songon sipir ni tondi, i ma na naeng pasahatonmuna tu amang kapala desa, asa anggiat tutu pir tondina, songon nidok natuatua, pir ma pongkin na bahulbahul pansalongan. Sai pir ma tondi amang kapala desa on, na laho mandalanhon, i ma tugasna tu 6 taon ke depan. Songon i ma pangidoannami, jolo pasahat hamu ma jo angka inang. Jongjong hita tajalo haroro ni nasida. Jongjong hamu. Di hamuna angka berenami. Isaulak hamu angka namborunami, isaulak. I do. Nga, ro ma hamuna mangkaholongi hami. Ison ma, ison ma kepala desa Bulus. Ison. I do. Jadi parjolo dongan tubu do. Ndang adong dongan tubu. Ndang adong dongan tubu. Marga na adong di, molo hulahula. Ate rajanami, panggomgom ma rajanami kan. Parjolo. Parjolo nangkin hita na mangkaholongi. Olo. Kampungta. Saluhutna, di hita saluhutna na mangkaholongi. Songon i ma, molo tung adong na iba siboaboanonna, langsung ro ma hita marbaris sambil manjalang. Asa tabereng jo otik juba ni kepala desanta, tarsongon i do. I do. Olo. Olo. Olo, Kang. Horas. Say hello, say hello. Masuk do i tu RCTI hita. Say hello, Kang. Say hello, ya. Nga, nga. Komentar sia ho. Songon i ma di raja ni hulahula nami tu ketua. Las mangihut ma do Ompung Sunggu. Hulahula nami Ompung Sunggu. Las songon i ma molo tung adong na horong sian hulahula sude. Serempak masuk ma angka tulang. Namboru nami, asa parrohahon hamu manjalo ni hulahulanta. Mauliate ma di hamuna na mangkaholongi hami angka aleale ni kampung saluhutna. Asa tapature ma parhundulta. Nga dapot tingkina asa marsipanganon hita. Di hita saluhutna, tarlumobi ma angka aleale saluhutna, asa tapajonok tuson, asa marsipanganon hita. Jadi songon on ma hulala ate. Dipadenggan ma jo tingki ari tambai. Di hita angka saluhutna natuatua ganup marga, dison ma hita padopado.